Hello, Giovanni. Giovanni. Ay. Ay, kisa maning bata dire. Mata na. No. No. Tawag to. Mamang! Mamang! Okay, uy. Oh, sus. Patap-tap naman po. Anak. Ay, hindi po. Pamangkin. Thank you po sa pag-follow. Ito po to, anak. Pamangkin ko lang po. Cute ba? Thank you. Ngayon na po si Clea.